guys, welcome back to my channel. Jotono amsoni YouTube channel bai tong kaham tong mani kaham tong sa top hau hau khe. Ang chwng tini tino khainai. Joto ta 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 ta. Kok kwchangmani kaisa. Tini rok title thumbnail nugwi sis pai lagana twi chwng tini tma khainai rokno waisa bai. Tini chwng aro lainai. Tamani bagwi rwnai. Ang norokno sai khna rwnai do. Bata khna. Sorry, jotono norokno agota chawi de video khai phunuk ya kwma tong sai tama ang paus tong hado sorry. Nani bwswk halung ka chomuk chak khe ha sela lang kho. Yang tongo amo khe gura moila gura. Amo khe bikhiya bikhe bubok. Amo khe a bophor norok waisa phano ya a bophor. Kaka upor baja khai chai phunuk mani nokno. Teibo tongo a koto phunuk nokno bwthari. Tei chini a koto torma naidi hi aswk koto. A koto chalai wnai to chwng ani logi bai hwnjak nai ang ano invite khaiya hi. Tamoni bagwi tini aro laimale chini o nograi phaijak nokno ang saya koto bwthari sai khna. Ke hello guys, ani ono kaisa kok sanai mani hinkhe no, bo kene ani dara ni panda wngnai ha. Dui tarik o bo thangnai ta, mane panda khe to yang bajini wngnai, dara hinkhe yang thangwi kaijagwi phaiphrai ta nogo hinkhe logi rok invite maya pho ta wngjak bai to chini oro cha rwya ni. Chini oro se cha rwya jat hinkhe ba invite rok sano khainai bai no se cha rwya hinkhe ba. Cha rwya hinkhe ba tani invite khainai bai no hai de ba hinkhe ba. Bono nono kok sanai sanai hwnmani dara ni panda wngnai. Hinkhe chwng o panda ni bo phunuknai tei je phunukma sak no nai tongdi hinkhe tabuk chwng chini aro ni mui songmani khe thangna thasnai. Nai tongdi. Dap se kotor thamai momo twi char phaio tei bai thamai. Momo suri ha, chagra ha. Hwnkhe tabuk a serbai khe mui paila hamo hwnkhe tabuk khe moila gura serwi tongo, tabuk no serbai khe a buphar baja kani bani pore bikhe sungnai ta hwnkhe tabuk buphar sungwi tongo. Norok buphar waisa phano machaya khna ade hwnkhe thokjak hai se. A buphar haphar chikon no to chaya buphar thegwi se abo kotorno hwnkhe bazar khai sa ta thogo se chai nai mani bo bazar khaiwi kwrak kwrak khe srem khe thokma se crispy khe. Tabuk khe abo phar ser baiwi waisa bai kwrak kwrak khaijak, tabuk khe bikhi songnai pisnai nai tongni nini bini pore jora tabuk khe omo khe kotorno songnai tongo bokhorok waisa bai kotorma bajak mokol kotor khlaiwi tabuk khe bikhi songwi tongo serak khe khangrai rok buljak wngkha serak rok bikhi wngkha thokjak hai se. Mui songjaknai kolani hinwi waisa bai mui twk mwsirok khuk sama se waisa hor kutung kutung nahorwi yak tukui paila. Mosola khoroknwi. Sikan tongni ya tei tang. Aro kami dis tu de phara sri rai. Tei waisa sma khosni riyok tong biti pujak alu bai song. Abo sikan tongni aro saka thokjak hai se motom gangra ni tei. Haka bang ha. Hi guys, tabuk khe waisa direct ma chasnai 3ta baji tong ha, nirok gori nuhu khana. 3ta baji tong ha, tas dipor mai ma chanai. Lenga nai tong. Mui phunukgo nini kisa wngkha interesting. Wngkha a bokhorok kebes pai ha. Wngkha miya bai alo wngkhe a bikhi bubuk tei bwka rok khangrai yasing rok. Hwnkhe ang nono samani interesting. Omo a bophor hwnkhe kothok chalaigra khon, let's go. Cha thalaigra ha gorom gorom norom norom. Tongmani bwta si jala nang sola. Hajar mai sujak tesma rok khe. Tabai ha. Paris namani ya. Bophor namani tisa se mar phisnai. Mai sabai rogo tang supsa tini bwrwi aswk palace ni video naijak like, comment, share and subscribe khaile. Leng ha kisa rogo grang rest khai gra. Bye bye.